Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kolgam le Phaigam boina neocha hinseiu hitin, ajeh chu Kolgam langa jong hi iboi u ahin, Phaigam a jong hi iboi u ahin, hijeh a chu Kolgam le Phaigam kijop khom a hinseiu hitin, Kolgam le Phaigam boina chungchang a jong hi Meitei rapist ho hin a news uva hi thudihlou tah in ajou anal u hi asei thang kit uve ti ho jong hi mu ahin, amaho pao a asei jeh uva hi min selou ahin, ahinla amaho hin amaho pao a hi ipi bola hiche tobang thu ho hi asei jiu ham. Sappao ho jong aso thouvin, ipi bola sappao a khu jaolou ham ti ahile, sappao pa a khu sei u henlang le kisei molpho diu, ahiloule amolpho nau ajou seina ho hi vannoi in ahin het ding ahin, ahinla tua amahon Meitei pao a aboina ho asei jiu ho hi ipi jeh a asei ham tile, amaho le amaho sungkah a brainwash akibol nau ahin, hijeh a chu Meitei pao a akisei ahile, amipi ho hin ahet diu, thakhat na apankhom theina diu ti mangcha a, hiche idea mangcha a chu Meitei pao a hi asei teng ule ajou anal hi asei uva, i atile akipangkhom thei in, i atile Kukite hi Meitei jousen adou thei dem ti a hi pan alah jing u ahin, janhi video a jong chu neocha kana sei tan, Biren vaihop hi Manipur gamsunga cheng Meitei te atamjo hin apom tapouve. Avaihop dan ho hi adei pouve ti a jong chu ina sei u ahitan, hiche bana chu Manipur gamsunga athingnoi ho jouseu hi atamjo pi hi Myanmar gamsunga kisel uva, akum akum a hi sum apeh uva, junta ho sum apeh ho uva kona hi amaho hi visa bei a Burma gamsunga hi nomtah a khosa thei u ahin, ahinla tua hi gal ahung boi phat na hi amahon jong masang banga chu sum mu jou lou ahin, ahinla tua hi asum langa hitalouvin PDF ho dou langa, aban le junta ho kithopina lang joh a hi pan alah uva sum pelouva hita chu junta sepai ho toh kitho a hi pang u ahin, ahinla tua hi Kolgam sunga hi PDF ho le eiho lang gamkai ho, eiho langa samsau ho ti taute, amaho se hi kitho khom uva, muntina imi isa umna ho hi venbit ding dan, junta ho a kona kihuhdoh ding dan ho hi ngaito a pan alah jing lai u ahin, hijeh a chu amahon jong operation hoitah a ahin bol uva ahile, Meitei ho chenna ho ahilouva ahile athingnoi ho umna ho jong hi aban bana operation ahin bol uva, ahin suh theng theng jing u ahin, phat masa lai tile hen ningkum lai a pat na chu Meitei ehsan ho camp ho hi ichan ham khat ahin suhset u ahitan, ahin suhset jou uva hi tua hi Myanmar junta ho sepai ho toh hin kiloikhom uva, mun khat na umkhom gam u ahitan. Hiche a umkhom ho jong hi tuni chan geiya hi operation chelha jing ahin, amun amun a hi kiboina um ahin, Sagaing region keu ahipon, mun jat chom chom a hi operation abol jing u ahin, ahinla eiho langa KNA-B ho umna hi ahile chun Sagaing region se hi atamjo a eihon pan ilah nau chu ahi ti hi phat masa a jong chu kana vetsah ahitan, neokhat Myanmar gamsung iga seinauva hi Daw Aung San Suu Kyi chungchang jong hi neocha ga sei leu hen. Ama jong hi gal ahung kiboi til til a, 2021 February ni 1 ni a chu ana mat uva, hita chu ama hi ana seldoh u ahitan, ama hi zalen tah a kikoi hen lang hile, mun jat chom chom a mi bol thei, mi ching, mi pil khat ahi jeh a chu, mun jat chom chom a kithopina hin lan tin gangtah a government ahin kheldoh ding ahi ti hi junta hon jong ahet u ahin, hijeh a chu ama hi jail a hoitah a akoitup uva, koimacha toh jong akimutosah lou ahin, tuni chan geiya hi gam jat chom chom a leader hon Myanmar gamsung ahin lhonauva jong hi kimupi dinga hi tepna hi anei jing u ahin, ahinla tuni chan geiya hi junta ho langa kona hi phalna ima ape naipouve ti hi ahin, phat masa a jong chu achapa, Daw Aung San Suu Kyi chapa jong hin anu kimupina dinga jong hi junta ho henga hi tepna ana nei jing ahin, tuni chan geiya hi anei jing ahi, ahinla ama jong hi achapa lenpa jong jeng jong hi kimupina ding permission hi junta ho hin apepouve ti ahi nalaiyin, aban le Cambodia Prime Minister pa jong hi tu hapta a chu hunga, ama jong hin kimupi dinga hi Wednesday ni a chu junta ho henga hi thumna ana nei kit ahin, ahinla hiche jong hi junta ho hin ana kimusah pouve ti ahin, tuni chan geiya hi Daw Aung San Suu Kyi umdan ho jong hi adam ham, ahilouleh athi hitam, ahilouvai le tuni chan geiya hi itobang condition a um ham, jail a akoi u ham, in a akoi u ham, hoitah a avet u ham, avet lou ham ti ho jong hi tuni chan geiya hi koiman junta ho tilouva hi koiman asei thei poi ti chu neokhat iga het theina diuva Kawlgam sung isei tah jeh uva chu a leader nu umdan ho jong hi ihet nom diu katahsan in, hijeh a chu neocha hichea hi kahin jaosah ahin, chule Meitei ho jou seidan hi neocha gasei kit leu hen. Hichea hi ken news channel khat bou kahin tah ahin, ahinla mun dang danga jong hi Meitei ho news ho a hi nasatah a aphong u ahi ti jong hi ina het diuvin kahin sei kit in, hiche news channel pen hi kahin tahlon pen chu ahile, amaho hin ahe dinga jong hi hiche tobang thu ho atah jeh uva chu hiche kahin koi ahin, Meitei news um ho jouse hin hiche tobanga hi thu kibang sohkei a hi thu aso uve ti ahin, amaho sei pen chu ahi ahile, Kawlgam sunga hi PDF ho le KNA-B ho kitho in Meitei ho umna camp ho, UNLF ahin, ahilouleh PLA ho ahin, hita chu amaho camp se PREPAK camp ho hi abulu uve ti ahi asei uvin, hiche abulu nau hi date 7 ni langa patna chu kikaptona ana umin, hiche kikaptona a hi janhi nilhah langa patna hi nasatah a kikaptona aumin, hiche kikaptona a hi Kuki chate, KNA-B ho hi mi 10 athin, mi 16 akitongkhai ti ahi, a news uva hi adeidei hi aphon jeng u ahin, ahinla eiho langa kona tuni chan geiya hi mi hijat athin, mi hijat akitongkhai ti hi kija nailou ahin, amaho vang hin amit a agamu dan uva hi anop nop hi asei uvin, journalist ho hin athengtah a sei dinga chu amit a amu ahilouva ahile, amaho reporter hon hoitah a agamu ho tilouva hi koima news in hiche tobanga hi news a flash kibol jilou ahin, thu kicheh lou ho hi flash kibol jilou ahin, ahinla tuni a hi Meitei te hin amipi ho brainwash bol theina ding, amipi ho pankhom theina ding, amipi ho athujo theina diuva hi media ho mangcha a hi anop nop a hi thu asei uvin, amaho ding bou kigelna a news ho hi aso jiuve ti hi mu ahi ti chu ahin, eihon jong hichea kona ijildoh diu khat chu ahile, kana sei jing ma bangin media ho mangcha a hi iti pan ilah diu ham, iti kal ison be thei diu ham, iti ilungtup ho imolso thei diu ham ti mangcha a hi social media ho a hi nasatah a sodoh u hitin, khat le khat kitohmona isei ji sang uva hi khat le khat kitoh theina ding, khat le khat kingailut theina ding thu ho joh hi ha bol u hite tia jong chu kana seisa ahin, hitia hi Meitei hon ajou anal a hi thu asei uva, amaho ding jeng bou kivetna thu asei bang uva hi, eihon jong eiho sunga kitoh theina ding le khat le khat kilungset theina ding, khat le khat kingailut theina ding ho joh hi sei u hitin, khat le khat kimuda theina ding, khat le khat kivetdana ding thu ho hi selmang jo leu hen eiho dinga jong damtheina hinte ti chu ahin, tu le tu a hi Meitei ho hi lunggim lheh jeng u ahitan, ajeh chu Manipur map hi ga velvet kit leu hen, hichea blue color neocha um hi imu diu ahin, hiche gam kolkah sung bou hi amaho a ahin, atamjo pi hi eiho a ahitan, neokhat abahkai um ho hi Kabui ho ahin, Mao ho ahin, Tangkhul ho ahin, hiche ho hi hung kihom kit thotho diu ahin, hiche ho hi avet uva ahile tua hi eihon hiche lai ho jouse ihin kilahdoh uva ahile, khonung le gam neilouva Meitei ho hung lhama diu ahin, hiche agel uva ahile aponauvin tua hi nasatah a pan alah uva, amaho ding jeng bou gel a, thudih le dihlou don talouva hi muntina hi i ati le hichea hi Manipur gam keh theilouna ding ahilouleh Kukiten demand ibol pen u hi amu louna tei diuva, iti panlah ding ham ti bou hi ngaito a amaho hin pan ala jing uve ti chu kanam mite hon hedoh u hitin, aban le gentheina ho May 3, 2023 a ihung gentheina ho le isopi isanggam kithana, inei igou kisuhmang dan ho hi sumil louvin tuni chan geiya hi hoitah in ithao jesoh kei u hitin, ibol thei chan pang u hitin, tuni chan geiya kichol lou hela, i ati le imason thei diu vem ti lang joh hi ngaito a, khat le khat kikhentel a, ilhomna kah uva, khat le khat kimusetna a, khat le khat kinodoh tona ding lang sanga hi, khat le khat pankhom a, tua pankhom lou chu iti a jong pankhomna ding nikho um talou ding ahi ti joh hi igel uva, khat le khat kitoh tah a pan ilah uva, imasot jing uva, ilungtup ho imolso theina diuva hi Pathen geldoh pumin masot jing u hite ti hi tunia kanam mite ho kahin tep nom ahin, thu tampi sei ding jong um dih poi, hijongle tunia hi kasei nom pen chu aphai gam hihen, akol gam hijongle imi isa ahin, hijeh a chu phai gam hihen, kol gam hijongle kilungtoh tah a pan ilah uva ahile ilungtup ho hi matah a ihin molso theina diu lampi anai tai ti chu kaga seidoh nom ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.